Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yasir, ei nettorótte aijja mongolbar 2017 Februari 14 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline, Brukor president giyé Bangladecót Rohingya ókkol loi dol óibolla. Malaysiar jaház Cañriyar jetir mazé uijjé. Miss Yanghee Lee Februari 18 tarikot Bangladecót zaibou. Rohingya ekzonoré diyé sáza mootor. Kudengkokot giyé noiya banaiyé dé military commission. Koum hótom karwair babote fakka sábut hásil goijjé Al Jazeera midiyaye. Hóboror details. Burmese Rohingya Organization UK r president U Thwin Khin e giyé dé roibar din Bangladecór mazé giyé, ziín niki Bormáttu military edde border guard fulicor zulumoré bordac gorí nofari Bangladecót dáiccé dé Rohingya ókkolor hálot saibálla edde ar ítarar loi dol óibolla buliyaré. U Thwin Khin e Bangladecór Forest Environmental Minister Anwar Hussain, Minister of Cultural and Affair Abdul Zaman, ar Bangladecór Foreign Minister edde aró híndilla oinno dhoóñr dhoóñr MP ókkol loi dol óiyaré Rohingya ókkolor hálotor babote solla mocuwara goijjé. U Thwin Khin e aijja Bangladec Cox's Bazar elakat asé dé Rohingya ókkol loi zaiyaré dol óibo dé nán hóbor faa giyé. Mozlum Rohingya koum ziín niki Bangladecót foóñiccé goi hítararé modot goríbolla buliyaré Malaysiattú aiccé dé jaház nán Bangladecór Cañriyar jetir mazé foóñiccé goi. Ar ítara foóñsonor baade ítarar ziín niki manúic ókkol giyé hínin aijjó lami nofare. Ar hítara lamibálla buliyaré Bangladecór mazé hítarattú ziín niki ham ókkol asé, ham hínin beggín toiyari gorédde nán hóbor faa giyé. Ar hítara lamiyaré Bangladecór mazé ziín niki Rohingya ókkolor asé, hítarar hañsé nize baze áte foóñsai dibálla mal ókkol ar racon ókkol ítara híndilla kucíc gorédde ennán hóbor faa giyé. United Nation Human Rights Council or Bormalla special nomainda Miss Yanghee Lee Februari 18 tarikor mazé Bangladecót zaiyaré Rohingya refugee ókkol loi dol óibo dé ennán United Nation or website or mazé leikké. Miss Yanghee Lee Bangladecór mazé Februari 18 tarikor mazé zaiyaré 3 din táki Bangladecór elakat asé dé Rohingya refugee ókkolor hálot ókkol sai ar zoruri sual juwab ókkol goríbo dé ennán hóbor faa giyé. Miss Yanghee Lee Bangladecór mazé zaiyaré Rohingya ókkolor hálot saiyaré United Nation Human Rights Council or mazé report goríbo dé ennán hóbor faa giyé. Moundut dá Rattay town or mazé Oktoboror 9 tarik 2016 Adama bazir mazé cámil asé buli hoiyaré beca beci Rohingya ókkol dóijjil dé héçe bútottu ekzon Rohingyaré giyé dé cúkkurbar din Aikkafor adalotottú mootor sáza diyé. Oktoboror 9 tarikor mazé Rohingya ókkol dóijjil dé héçe bútottu Muhammod Nur 23 bosór, híbaré Oktoboror 9 tarikor baade dóriyaré border guard fulic ókkole beca beci zulum goijjé. Yá baade híbaré border guard fulice elzam lagaiyé dé Pouma 302 dá 330-3 lagaiyaré híbaré giyé dé cúkkurbar din Aikkafor adalotottú mootor sáza fúnaiyé. Giyé dé cónibar din Rattay Dong Kudengkok Rohingya farar mazé military banaiyé dé commission híba zaiyaré Rohingyar Kudengkokot asé dé Rohingyar murubbi ókkol loiyaré dol óiye. Rohingyar murubbi ókkole ítarar loi dol óiye dé ottór mazé Rohingyar uore military dá border guard fulice ki ki zulum ókkol goijjíl dé híninor babote kúla hásá buzái baade Dumset asé dé Rohingya ókkolottún motorcycle sairgán border guard fulice dá military ye dhahañti gorí nigiyé dé híninor buzáiye. Commission zonor baade eddin baade tarfor din roibare Dumse farar Rohingya murubbi 10 zonoré motorcycle or thiañ gunári loibálla buli hoiyaré border guard fulicor gáñthir mazé mataiyaré dhoilla bodhoilla dhomki diyaré motorcycle sairgánolla thiañ 6 lak thiañ diyaré bola zuri sain loiyaré eri diyé. E report gán ARI r torfóttu. Arkanor Rohingya koumor uore koum hótom karwai fakka sábutoré Al Jazeera ye hásil goijjé dé Sana Saeed e hoiyé, zinín babote Janab Ansari ye kúlasa gorí buzáibo. Arkanot 11 lak manúic koum hótom karwai samna goredde iín bicí hom maincé ót faiyé buli Al Jazeera midiyattí hóbor elan goríya Sana Saeed-e hoiyé. Fúañti fúañti koum hótom karwai goredde iínoré honó andeká gorí félaiyé né hoói sowaló goijjé. Rohingya ókkol duniyair akéri mozlum kella óiye yían sailé bicí issá Buddhist abadir bútore hom abadi Musolman óiye dé étalla buli hoó foribó. Gelle 3 bosór fán koum hótom karwair babote bout hóbor ókkol hásil goijjé dé ere dhái dhái mari koum hótom karwai goijjé dé eddúr uddúa foóñiccé dé yían Al Jazeerattí hóbor faiyé. Rohingya ókkol Arkanor osól koum óileyo decór decóittar hók loi félaiyé dé étalla buniyadi hók bekkúnottí mahrum óiye. Ar aijjó loti decóitta hoói mani no lode hone hoór uldha Bangladecótti címa farai aiccé hoói hásoroti ókkole uskai diyé dé étalla Rohingya ókkol khilafotor cíkar óigiyé goi. Arkan elakar mazé koum hótom karwairé himaiyot gorí raikké dé endilla halot ói koum forók goredde mahól boni giyói. Rohingya ókkolor uore insáni hókor kélaf jurum goredde étalla yar age UN ottí kobira hosurir boiyannama yó niyalai diyé. Dhái dhái bolatkar, dhái dhái mari félaiyé dé hosuri ókkol goijjé, ziín kobira hosurit cámil óiye. Zere gura gura masum bacca edde dudór bacca ókkoló cámil goijjé. Rahmot sára mara dóra, manúic háñza baade oinno insáni hókor babote baza asé dé hosuri ókkol Arkanor uttor dákor Mongdor elakar hifazoti lockoror dáiye goijjé dé yíanor sabut ó Al Jazeeraye hásil goijjé. Tofsilor sáte fakka sabut loi hóbor ó faiyé. Nobel bokcíc wala Daw Aung San Suu Kyi ye rehbari goredde Bormar raijjor mazé, Nobel bokcíc faiya Daw Aung San Suu Kyi ye rehbari goredde Bormar raijjor mazé endilla ódde iín honó foóilla bar noó. Ehón koum hótom karwai Rohingyar uore gorér hoói Bormar uore ilzam asé. Iín hál gorí za foribó, noóile hifazoti kaunsilor inti ICC r mesot foóñsibó buli hoóiyo hóbordar goijjé. Tók de hál goríbou militari komicon uggúa banai fara fara zai oinno torika ókkol loi zulum gorá cúru gorí diyé, ziínor ilzam ó hókumotor uore lager. Háwaye háttol hár, bogor gaat añára bazer, óide fare bogaye tuñth maijjé dé. 2015t Al Jazeerar torfótti tehkikor dái uggúaye Bormar koum hótom karwai ókkolore taakid goijjé dé ere, ei woktor hókumote nize koum hótom karwaire anjam dedde pakka mozbut sabut tuwai hásil gorí faijjé. Bormat Rohingya ókkolor uore koum hótom karwai goredde pakka sabut mozbut hásil gorí baade yó hon woktot dihan dibou dé yíanor sowal foida óiye. Domki komicone bonduk dahái MV card bola zuri gosái decóittar hókottí mahárum goredde yíano koum hótom karwair hissá dé yían buzón sá. Aijjar hóbor eddúr, ei hóbor saidde noóile beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum.